Nabakaniye khu Mukhotso Files Comedy mwenayo mwesitsana abali khubanga bawatchinga inywe bama khubanga betsa busa nga bashakha inomendi musubscribinge mukhibilila tawe ate likinga ube nga ocommentinga ate khusharinga. Let's spread the love. Basale base bali ano mu Uganda, thank you so much for always supporting Mukhotso Files. Ate aliwo bali Kenya, inyala nabala fana bibala nabimala South Africa, generally bali mu Africa mwanyala nabi. I have friends mu Arabia countries, nanywe mwanyala khubanga muwatchinga ate musupportinga Mukhotso khu Mukhotso Files Comedy. Waliwo bali mu Canada, I have friends in United Kingdom, France, I have in there is America. Yes, mwanyala nabi nimukhakekho mubone nga mubolelakho basale babolelekho basale bawe khunyalise khubanga yes, we expand the family. Thank you so much, I love you so much. I imanye engeri sinyala nabanga ni-expressingamo how I appreciate to you, nenga namanyile ndi I still need your support. Khuli khubanga khutsa khu Mukhotso Files watching. Let's keep watching. Ngabe wawatchingile, invitingakho washo naye awatchinge ata subscribing. So lunakhu lwesha lero ndi khukana khube nga khukania khu bandu babanyiza, era nga ndi khutandikha ni babandu fwe bamasa bano khwamanya shimatsa matsa ngabe watwile omundu ni shayo shikhasi kumutili lunakhu lwe khatale ta abali khushiyila khuwunwa oba khusetsa watwile lumundu ingafingasi inyabe masoti oba shisonga oba ta wamutwile ningokho imbulu oba esenye oba wamutwile nimbusi isubini oba shisonga oba wamutwile ninjese oba wamutwile nikulukulu ingasi oba wamutwile nimbitsi. Oh jala, astagfirullah, Afghanistan, Pakistan, Taliban. Era nga nenkubolele ndi omushesa ta nga wamushesele shimatsa matsa khwamanya khuri ishayo shewe ishilukha ta singa ashiyila khusetsa shiloba khukhwilukha. So nga watwile owasho ali ni shayo shikhasi kumutikhini ukhamushesa ta omukakho mbo wewe tsino orye waye orye namwene sendi ukhushesa orye wachinyala manya ori umundu yuno nga wamushesele shayo shinilukha ta ate balala bashimanya nakana busa khukhola shina khukana ari bari ishayo sho shikhilukha ta lukana wachendele watsile ni mungo esi utsa khusaba eunwa wolayo mbo wekharende wakonele orye orye nenguma bene murye ari urya khu khumwilamo ori shayo shinilukha ta. At the same time niyo mwene unwa waloma ori ari ngomwene unwa shimanyisa shipaka endi khumushesa busa wamushesa ta anamba ta balebe nikhururemo kumwoyo kwe khulakhukanisa bamasaba. Secondly, natsile khwiduka indi khutsa khukula tsikondomu, nola khwiduka naloma endi we Michael mbekho packet tsirano tse tsikondomu oriya wikangamo nikhwikangamo why kondomu packet tsirano tsosi uli khutsa khurambisa shi? Why tsikondomu barambisa shina? Tsikondomu wakhumanya chimilimo chatso ta? Tsikondomu wakhumanya ori shimatsa matsa tsikondomu bisolaniso ta? Tsikondomu babisolanisa ari wewe khundeba ese mbotsa khutsirambisa shi? Khutsa khunywela khubuji kale khutsa khunywela khuchai oba tsa khuwa abana tse bafure nenyola niyo shesi khukana khuwulila. Ukundi ari akhutiya ari wai wasutile kondomu packet mukaga wai shina nano ukhukhalasile wai bali ni khungalasa nengule packet mukaga wamanya ndi nikhutasa bulamu ta lukana asinyisile shindu shali shamile shirekere nitsile ninasho omale wenyene ungasise oba natabuye nikhwiduka endi khukana khukula tsikondomu indule niwukaniye nimbe tsikondomu khubanga mwandoleleye ori noma hendi lukana we we muse mbelesewo tsikondomu utse khubone wari i umusiyayu akhukula tsikondomu atsa khurambisa balebi tsikondomu barambisa shi aa. So ibo nabakukunile bandrumani ibo nabakukunile nabamalile khengwe khubandu abandi bekhukukuna wandwile ni toilet paper indi khwikulawo lutsi lulwingila mushiko mbo we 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 shipitye ukhutsa mushiko ukhola balebe mushiko bakholelamo shi kale tsa khwinyaya ludo inyowa niyo shesi khukana kale ndi khutsa mushiko khwinyaya ludo why kale kale mwifumbilo uwamanya omushiko nga omundu ali ne toilet paper omanya busa ori ali khutsa khukhola shi khukhupa esimu lukana endeyi omala ondebe ese mbo why toilet paper ase obone ninafofo wingila mushiko ninasambu utsa khukhola shi? Why bakhuboleye bari Lukana liduka ili khutsa khupimila umundu buto. Ah, babandu bakhalasa. Iwe bona bona abamalile. Natsya khubandu babandi babanyiza nibo babandu ah, bachelema ne bali bositsana ta balala bali straight. Umuchelema watwile umukhana wamukanile wamusimile wamuloma ori we nakhwikombele iyi niye jelisimbulile suli wamala ware ori ne wamureba ori ne manya akala waba oli nashambaso shi mbo let me think about it. Think about it ukhwambasa khushi ilu lutalo bari uli khutsa khwitegekha nofune style esi khutsa khurambisa namwe bari cow horned formation isi khutsa khurambisa mulutalo isi uli khukana khwitsa nayo. Senga nakhuloma endi nakhwikombele nakhukanile. Be straight. Tell me you don't tell me how you feel. Oba you don't feel me oba you feel me. Umbolele manye endi ungana oba ongana ta. Ne bino byekhumbolela mbo let me go and think about it. Bakhubolele bari khukhola iplan iye khutsa khulumba ba opposition so khuli ni khumanya tsitank tsinamwe tear gas canister tsenga tsesi khuli khurambisa. Be straight. Tell someone what you feel. Eh? Shesi ukhuwulile. If you don't feel these people, tell them I don't feel you or I feel you. Ne bino byo lukano nyamure okay. How much time should I give you? Ari rumpe a week. Eh! Iweek babole bari America barutsa khupila iplan ye lutalo America ili khukhwila ikhulumba Vietnam namwe ili khutsa mu Afghanistan. Ah ah. Be straight. Mbolele ori ingukana oba ingukana ta oba nase nakhwikombele oba ta straight ishindu shiwelewo. Don't you see? So babandu bakhalasa abo bangalasakilemo nalobele nitse sharingakho ni family yase na unyala wakipingakho babakhalasa bakali khutse mumoni ate ni shindu shindi ukhibilila khubanga subscribinga always babitsa bashakha subscribinga watching liking ate ube commentinga nenga ukhibilila khusharinga tawe mwanyala nabi family ya Mukhotso Files Comedy era nga iliwo ibindu bikali byesi khuli khutsa khwitsani nabyo mwamanya pyakekho pyakekho pye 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 khupupura some changes bikali nabi. Are you sedate or you are steady? Are you steady namwe oli pye pye? Byositsana khuli khutsa khubanga khwitsani nabyo bikali nabi byesi family yasabile yanomere no ari khukana khube nga khwongelamo fun era nga khukhutekha shindu shibofu nabi mulabanga mukhubona ni entire family Mukhotso Files Comedy nge crew era nabangendera abandu bakali khu board besi mulutsa khuba you go you, in fact you're going to start seeing new faces nimbe musubira ne let's keep supporting the vulnerable brother. By the way, I didn't confess something to my family here. Mwamanyanga naba mu bandu babafuna siringi tsa COVID. I am a vulnerable brother of yours. I am a vulnerable friend of yours. So please, let's support this vulnerable brother of yours. Ukebilila khukhwitsa wawatchinga khubenga time yiyongela khusubscribing comments tsiyongele likes tsiyongele. If the government of Uganda really from parliament to the executive state house betsa bekhala baloma bari no, let's support this vulnerable friend taxpayer, Kakweli sasulakho kumusolo, I don't know budget. What about you? I need your support. Thank you so much for watching. Always fun. Era have a good night.